Ah, so mati, so mati, so mati. Ma gengs, ma boy, seperti biasa ini videonya nda jelas. Jadi for ngoni yang nyanda tertarik, boleh iko langsung keluar dan pergi dari hidup saya, oke? Ini kita nintau ini depe footage tarang-tarang atau nyanda, atau dia talalu tarang karena ni matahari dari atas silau ini kayaknya ni kamera, tapi ta nintau eh. Pake jo spekol, nya jelas no. The best no. Namanya the best, biar videonya nda jelas, tetap jelas no. Judul videonya tidak jelas. Orangnya pun tidak jelas. Yang akan saya jemput pun ini lebih tidak jelas ya. Ini ma gengs, ma boy yang expect ini video bermanfaat untuk ngoni pe, apa, jalan hidup. Ini tidak ada manfaatnya, anjing. Ini hanya akan menambah buruk jalan hidup Anda. Kita mau jemput ini dia, biasalah, ngoni so tahu kita pernah bikin video deng dia, deng dorang sebenarnya, tapi ini kita mau jemput pa dia. Kita pernah bikin video deng dorang pa ta pe channel yang apa dang? Apa cewek pe mau deng apa cewek nimau. Itu video yang banyak sekali cewek-cewek pa ta pe kamar. Nah, ini kita mau jemput salah satu dong pe personil terbaik, dong pe utusan terbaik, bilang toh. Dia paling hebat dia. Ya, di mana? Di rumah. Di rumah. Oh, sudah. Tunggu jo ne, kita so di apa ini? So di Di mana? Di Kombos dang. Oh, cepat aja dang, eh. Iyo. Kapa so kelar mandi dang? Sudah. So cantik ini, so cantik. So cantik, so basemengken. Oh, so basemengken. So basemengken dia. Videonya nda jelas. Tujuannya ini nda jelas. Nintau mo ka mana. Biarlah ma gengs, ma boy, yang penting kan menghibur, ya kan. Video yang menghibur kan nda harus ada isi, ya toh. Kalau udah suka bauni dan hanya untuk mencari tertawa, ya nontonlah the best channel ever. Yang lain tidak ada tertawanya ya, yang ada hanya sampah ya. Alright, ma gengs, ma boy, jadi kita so sampe pa depe kompleks ini. Ah, itu dang sana dia. Oke, itu dang dia, ma gengs, ma boy. Masuk. Kenapa so jadi munafik begini? Kita. Telepon pa Lani? Yang aktif tuh, baru buka baju kata dia. Hah? Baru buka baju? Baru mau buka baju. Hah? Maksudnya? Mau tadi suruh mandi tadi. Baru mau. Halo, selamat siang, Lani. Kita di sana mo singgah pa ngana. Jadi ngana mandi sekarang? Kita so kelar. Sapa da bilang pa ngana? Sena. Ih. Suruh mandi tadi. Ngana memang Sena Carlota ngana. So kelar ini? Sudah. Halo. Halo, selamat siang. Selamat siang. Di mana posisi ini? Home sweet home. Home sweet home. Oke. Langsung mandi sekarang, kita mo singgah. Turun ini. Iyo. Serius? Tatawa le. Oh, napa Sena? Nyak lucu eh, jang jaga tatawa bagitu. Jang jaga tatawa bagitu, kita binci, jengkel. Apa do ini so maling buku do di sini? Sena do, kalau Sena di muka kacang tuh. Iyo do. So maling tapi kamanakan pe nakal. Sapa? Angie. Kendati rambu belum sisir, tuh, depe rambut dia belum sisir, eh. Bukan main dang, totalitas kasiang. Ya, ndak bagus. Totalitas kasiang dia. Totalitas kasiang dia. Ada itu. Sambil jalan, ya. Asik. Sambil jalan, soge. Tunggu, Kak, tunggu, sorry. Hehehe. Asik. Wuh. Kopo haga kemari. Asik. Sadis. Sadis. Eh, ah. Jangan kau duduk diam sejenak, kau lupakan. Oke, oke, mending uku deng kona bekeng dompet ente pope. Marka oso rasa span, please, please, jangan rese. Mo ko cari sanang, bukan mo cari soe. Ayo, come on, bece, bece, let's go, kita mari, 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 MC, party, party sampe pagi. Don't worry, be happy, masalah di tepi. Buat suasana makin panas, berapi-api. Jangan kau duduk diam, sejenak kau lupakan beban yang menekan. Tak perlu kau pikirkan, angkatkan kakimu dan mulailah bergoyang. Wow! Tunggu apa lagi? Waktunya happy. Ih, tumben sih baik hati. Iyo, tumben dia mau mengalah, ya. Biasanya dia kalau masalah charger, dia orangnya sensi dan tidak mau mengalah, ya. Paling kikir, iri hati, dengki, angkuh, sombong. Bau ni kok bagus sih. Rasa yang berbeda. Ih, Incredibles. Iya, bau ni. Incredibles juga. Incredibles. Jurassic World. Kita belum lihat Jurassic World. Kita sama belum sih. Kita sama belum. Jurassic World jo. Jurassic jo. Jurassic jo dulu, kuang. Karena ini depe judul videonya nggak jelas, jadi Memangnya jelas. Memangnya jelas. Memangnya jelas. Kita heran, kiapa bilang nggak jelas, mar ngoni suka sekali bauni. Suka sekali ngoni bauni. Oh, the best channel ever. Memang. Memang, ani, memang. Ah, oke, jadi kita mau absen dulu sini. Ngoni pe hubungan pacaran sehat-sehat semua ini? Kenapa selalu itu, dang? Tarik, tarik napas semua dong. Oh, boleh parkir sini. Oh, kalau the best channel ever. Oh, bebas. Parkir bebas. Tunggu jo dong, kalau polisi so datang, berarti sudah itu. Biasa jalan tuh muka. Jangan marah-marah, kuang. Jangan, kita nyanda lia, kuang. Apa so ta pe salah? Ini dong, mana jelas. Tapi kemarin kok begitu di muka teman-teman, ya. Hei, hei. Kong kita sama gini, sudah jalan. Karaju. Yang di video yang hanya kau di hatiku, toh? Oh, iya, iya, iya. Oh, torang mau ke mall ini. Oh, nilai B plus, B plus, C, apa ini, mau, C? Ya sudah. Nah, nda, no, kita dulu nda, nda, no, tuh. Torang juga tuh, nyanda. Mengerti kwa dang. Nyanda, torang nya bilang nyanda, ya, aduh, ni mau. Nyanda, tuh nya bilang. Torang nya bilang terserah, le. Eh. Kita sekarang mesti begitu, pokoknya. Apa itu? Mesti meraju gitu. Kalau mau bilang sama ini, bilang begitu, kita benci pa ngana, ta sayang. Nah, gitu. Bimbang dan ragu, toh. Apa, melanjutkan hanya untuk disakiti, tapi tidak melanjutkan, tetap disakiti. Bagaimana, ya? Mau bilang? Iyo. Lebih tersakiti. Iyo. Dah. Jelaskan apa kita, babi. Gimana? Semoga dia mau uni. Memang dia mau uni, dah. Ini pikiran laki-lakinya nda baperan. Baperan. Ih, laki-laki kan apa? Ada laki-laki. Sampe dorang bamabo karena baperan. Aku menyesal telah membuatmu menangis. Menyesal telah membuatmu menangis. Ngana dang yang menangis, bukan dia. Iyo. Salah, salah. Tiada lagi kehangatan. Mungkin lebih baik begini. Salah ini, salah ini, Jess. Oke. Kan main dang, cuma Lani do pake sepatu. Iya, Kak. Torang samua pake slop biasa. Kapa ngana apa? Logikanya kalau orang panas pake slop, bukan pake sepatu. Sepatu lebih tambah panas. Ya, maksudnya kong kena matahari dang. Oh. Soalnya tapi kaki sebelah. Oke, oke. Oke, jadi itu tips dari Lani, eh. Kurang ajar, boy. Dong kasih tinggal pa kita. Balik ulang, which is memang ngoni kurang ajar. Coba lia kayak dong pe kurang ajar ya, dong kasih tinggal pa kita. Ngoni logikanya baku iko deng kita sama-sama ke atas, baru torang sama-sama babale. Kiapa ngoni kasih tinggal kong dorang? Bangsat ya. Ini so bukan the best channel ever, so jadi the worst. The worst channel ever. Nah, ini ada kacamata bulat. Mana? Mana? Ya, mar style ini. Bulat tapi terlalu mewah ya ini. Iya. Cocok lah, eh? Sena, cocok? Cuma bisa kalau for video ini. Mata ada bagus-bagus dia kasih rusak. Dia kasih rusak cuma karena for. Cuma karena for apa? Lia mantan. Gue kan. Pray that I about to, about to. Pray that I about to, about to. Nda mau luka-luka lagi. Cocok sih. Nyaman, no? Cocok sih, cocok. Mau cari yang nyaman. Iya. Sekarang sebenarnya nyaman nggak? Nyaman. Coba kalau Deng dia. Nyaman. Pray that I about to, about to. Pray that I about to, about to. Wah, ternyata? Oke. Alright. Halo. Gak usah ribet, kan kita yang Kita mau transfer energi kita buat. Jadi torang mau bauni dulu ya. Oke, bauni dulu ya. Lanjut, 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 lanjut setelah torang bauni. She's tracked. Ah, jadi bagaimana tuh film tadi? Tergantung. Tergantung, guys. Biasa aja. Orang mesti belajar. Dino, raptor aja setia. Raptor aja setia. Perpetual. Iya, mar yang anjing-anjingnya nda. Menjauh, menjauh, menjauh. Menjauh, menjauh. Entah, entah. Dia. Ayo, ayo. Jo, jangan dulu bikin diri pa ta pe channel. Siapa dia bilang? Makanya Bibets, tong da beli itu memang cuma for ngana. Ya, pasang lampu ke, gelap. Ngana tuang rumah, kong ngana suruh torang yang pasang lampu? Bilang tuh, dong. Ngana. So nyanda rasa kentang. Pagi ini. Ya, so rasa. Memang mo buju pa Bibets cuma satu, no, makanan, ya. Mau ni babuju dang ini. Ih, mo berangkat ngana, Bibets? Ngana kurang ajar, ngana. Jadi, my gengs, my boys, sampe sini ta pe video yang nyanda jelas ini. For ngoni, Nyanda hambak ini, yang nyanda hambak ini. Nyanda hambak. Lanjut besok, lanjut besok, toh? Iya. Besok banyak ta pe muka, ya? Hah? Oh iya, lanjut besok, besok, besok so ada di muka. Besok so ada di muka. Kalau ngoni bauni sampe di titik ini, berarti ngoni the real my gengs, my boy. Jadi, for ngoni my gengs, my boy yang mo suka follow dong pe Instagram, follow Sena pe Instagram di mana, Sena? Sena Alfiani. Di mana, di mana? Di sini, follow di sini. Follow di sini for Sena. Lani pe Instagram, follow di sini. Di atas sini. Fanggi, Fanggi pe Instagram, follow di atas sini. Di mana? Di atas. Iya, di atas sini, Bibets pe Instagram di atas sini. Jadi, my gengs, my boy, sampe sini ta pe video. Jangan lupa share, like, and subscribe. Bye. Bye.